Am November war de bekannte Booklooker Jérôme Jaminet am Lycée Aly Meyrisch zu Besuch. Wow, dat bréngt mär eppes, ech gesinn och méi wäit, ech kann. Eis Aufgab als Kritiker ass et och fir dohinner ze goen, déi Jonker ze identifizéieren. Berufflech ass hien als Buchkritiker am Eldoradio täteg. Wësse wëll, ob se e Buch kafe soll oder net. Well ech eben selwer fir mech wollt interpretéieren. A kreative Workshops hunn d'Schüler iwwer Literatur debattéiert an dono selbststänneg eng Buchkritik formuléiert an opgeholl. Dat heescht, wéi déifgrënneg e wëll goen, dat ass dee Moment dem Lieser iwwerlooss. Soll bleiwen, mee ech fannen zum Schluss bleift et dann awer nach ze vague. Du muss mega vill interpretéieren, mee ech fannen dat ass dat interessant um Text an dat ass wat den Text ausmécht. E versteet net vill, also versteet net wat wat an der op der Welt op der Welt geschitt. Guy Helminger mécht dat och zimlech gutt mat der Spannung. Hunn eng Kéier licht nass benotzt, den Adjektiv, an dat Wuert gëtt et jo am Fong net. Jo, ech probéier eppes z'erreechen, mee ech hunn fonnt, en ass bissen derlaanscht gaangen. Duerch d'Zitat licht nasses Gemäuer schlängelt sech den Tram, wou eng Grupp vu jonke Meedecher op de Protagonist trëfft. Verschidde Buchkritike ginn och am Tageblatt publizéiert. Fir weider Informatioune kënnt Dir op seng Facebook-Säit Booklook goen an hien ënnerstëtzen andeems Dir e Like hannerloosst.